Good afternoon, everybody. I'm glad to see each of you here joining us this afternoon. สวัสดีครับทุกคนยินดีที่ทุกคนได้มารวมกันในวันนี้นะครับ I want to welcome some of our visitors in the back that I have never met before. These are your friends, Joy. ยินดีต้อนรับนะครับ Could you introduce them? ชื่อคุณอะไรครับ In okay, whatever that he would prefer. Sure. What is your name? My name is Bin. Okay. Okay. And you're from Konkan? I work in Konkan. Oh, okay. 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 Apple. Oh, okay. I see. Okay. And you have an interest in healthy cooking or health? Oh, okay. Huawei Mobile Company. Oh, okay. Okay. Well, it's very good to see you. Welcome. ยินดีต้อนรับครับ And I welcome Mẹ Ubon. I haven't seen her in a while. ยินดีต้อนรับ ต้อนรับแม่อุบลนะครับ But today we have several things that we are going to be working on. We're going to hear a little bit about a new health topic that Kyle is going to be sharing with us. And then we're going to be doing the recipe. วันนี้เราจะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับก็จะมีอาจารย์ใครจะแบ่งปันเรื่องสุขภาพในหัวข้อใหม่แล้วก็มีการทำอาหารหลายอย่าง But before we do any food or before we do our learning, I want to invite Julie-Ann up. And Julie-Ann is going to be leading us out in some exercise. Maybe you could stand right here in front so they can see you. แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอาหารนะครับเราจะมาออกกำลังกายโดยการนำของคุณจูเลียนก่อนนะ I'm ครับ going to switch the microphone over to you, Julie, before you start talking. ครับ Okay, hello everyone. สวัสดีค่ะทุกคน And I'm inviting everyone to please stand up. อยากให้ทุกคนยืนขึ้นนะครับ This exercise is very easy, my dear friends. ออกกำลังกายนี่ง่ายมากเลยนะครับ So what are we going to do? Since we have our chairs, we are going to just sit down, stand up, sit down, stand up in 30 seconds. But เราแค่จะลุกนั่งบนเก้าอี้นะครับ yeah, in 30 seconds. But you need to make it as fast as you can. You will not just like, okay. ทำให้เร็วที่สุดนะครับ No, not like ไม่ใช่ that. ช้าๆแบบนี้ But you need to stand up, sit down, stand up, sit down, stand up, as fast as you ทำให้ can. เร็วที่สุดนะครับ In 30 seconds. Where is 30 วินา Brian? ที Brian? Yeah, 30 seconds. Okay, you can time. All right, are you ready? You're going to do it with me. Okay, let's move this back. Okay, thank you. Here we go. Okay, so the 30 seconds. Starts. เอามือทาบ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Be sure you're sitting down. You're sitting down on the chair. The chair. 30 seconds. As you can. As fast as you can. Go. You can do it. Look. Sitting down. The chair. Sit down. Why you can sit down? Go faster. 30 seconds only. Go. Go. Not down. Stop. Stop. All right, so how do you feel, man? How do you feel? เป็นยังไงบ้างครับก็ All right, thank you so much for our 30-second exercise. Our blood, flowed good. เลือดก็ไหลเวียนไปทั่วร่างกายเลยนะครับโลหิตไหลเวียนทั่วร่างกาย Oh, that's it? Oh, okay. Oh, okay. Then our exercise is very short today. Okay, thank you, Julie-Ann. ขอบคุณมากครับจูเลียน Let's go ahead and move this table back.
Okay. So is everyone's heart working? Okay. หัวใจเต้นแรงดีไหมครับ Hopefully everyone has a healthy heart, so that was not dangerous. ครับก็หวังว่าทุกคนจะมีหัวใจที่แข็งแรงนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหา So before we get into our recipe and our cooking today, I'm going to ask Ajahn Kyle to come up and join me. วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอาหารเราจะขอเรียนเชิญอาจารย์คายขึ้นมาเพื่อแบ่งปันหัวข้อเรื่องสุขภาพนะครับ So currently, Kyle is doing a special health training that he is doing like a special study program online. ตอนนี้อาจารย์คายกำลังศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมด้านสุขภาพทางออนไลน์อยู่นะครับ So because he's gaining a lot of good health information and knowledge, I invited him to share some of that information with us today. เพราะว่าอาจารย์คายนี่ก็จะได้ศึกษามามีข้อมูลที่น่าสนใจมาเยอะแยะเลยก็อยากจะเชิญอาจารย์คายมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ So I'm going to turn the mic over to you, Kyle, and have you share. Thank you. Good evening. สวัสดีครับทุกคน This is my first health talk ever. เป็นการพูดเรื่องสุขภาพเป็นครั้งแรกของผมเลย I have been the last couple of weeks taking an online class learning about health and nutrition. ผมได้เข้าศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมสุขภาพทางด้านออนไลน์นะครับหัวข้อก็คือสุขภาพแล้วก็โภชนาการ And learning about simple things that we can do to improve our health. เป็นการเรียนรู้หลักการพื้นฐานที่เราจะสามารถที่จะพัฒนาสุขภาพของเราให้ดีขึ้นได้ When we do simple things continuously, we will have good health. เมื่อเราทำสิ่งที่ง่ายๆสม่ำเสมอนะฮะเราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น Things like eating properly, อย่างเช่นการกินอย่างถูกต้อง getting exercise, ออกกำลังกาย getting sunlight, sunshine. ได้รับแสงแดด Making sure that we are living a balanced, temperate life. ให้มั่นใจว่าเราอยู่ในชีวิตที่สมดุล Getting fresh air. ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ Getting proper rest. ได้รับการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอที่เหมาะสม And having a faith in God. แล้วก็มีความศรัทธาในพระเจ้า When we do these things continuously, it will help us to have good health. เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น Oftentimes we think that, unless we are a doctor or a nurse, we need to go to the hospital to get taken care of. ปกติเราจะมักจะคิดว่าเราจะต้องไปหาหมอไปหาพยาบาลไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะได้รับการตรวจสุขภาพ But there are simple things that we can do to help us. แต่จริงๆการทำสิ่งง่ายๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ And I want to share with you this evening a natural remedy that we can use to help us. วันนี้ผมจะแบ่งปันเรื่องNatural remedy, like natural remedy, something. Yeah. เป็นยาที่ได้มาจากธรรมชาตินะฮะ How many of you know what is in this bag or what? มีใครรู้ไหมครับว่าในถุงนี้คืออะไร Charcoal. Okay. ถ่านดีๆนี่เองเนี่ย Charcoal is actually very amazing. ชาโคถ่านนี่เป็นจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีมาก It is a good medicine. เป็นยาที่ดีมาก You may not think so, but it is. มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีเลย You know, charcoal is able to remove poisonous gases, drugs, germs, and bacteria. ถ่านเนี่ยสามารถที่จะเอาพวกสารพิษนะฮะหรือว่าเชื้อโรคต่างๆออกจากร่างกายเราได้ For example, if you have a water system in your home to help purify the water, อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องกรองน้ำที่บ้าน the water gets filtered through a system. เครื่องกรองน้ำก็จะผ่านเครื่องกรองนี้ And those filters are composed of a lot of charcoal to help take out the bad things from the water. ไส้กรองที่ประกอบด้วยถ่านเนี่ยก็จะกรองเอาพวกสิ่งสกปรกออกไป Charcoal is able to remove poisons. ถ่านเนี่ยสามารถที่จะนำพวกสารพิษออกจากน้ำได้ด้วย And it is something that is very cheap. แล้วก็มันราคาถูก
and you can actually even make it yourself if ทำเอง you ก็ are ยังได้เลย interested. I believe in Thailand you can probably buy it at the pharmacy. ซื้อจากร้านยาก็มี You can buy it either in a powdered form like this, ซื้อเป็นถุงแบบนี้ก็ได้ or you can also purchase charcoal tablets like this. หรือจะซื้อเป็นแบบเม็ดอย่างนี้ก็มีนะครับ I wanna share with you a brief little story. ผมอยากจะเล่าให้ฟังเรื่องสั้นๆนะครับ In the year 1813, over 200 years ago, ประมาณ 200 ปีที่แล้วนะครับในปี 1818 there was a chemist from France, มีนักเคมีจากฝรั่งเศส and he was a firm believer in the power of charcoal. เขามีความเชื่ออย่างมากในพลังของถ่าน And so he tried to educate people about how powerful it is. เขาพยายามสอนผู้คนว่ามันมีพลังมากแค่ไหน And so one day he took a teaspoon of arsenic. Who knows what arsenic is? วันหนึ่งเขาเอาสิเนี่ย Arsenic, yeah, it's like used to kill, it's poison basically. มันเป็นยาพิษชนิดหนึ่งนะฮะเขาใส่ช้อน And he took a teaspoon of this poison, 1 ช้อนชายาพิษชนิดนี้ and that amount would be enough to kill 150 people if they were to ยาพิษ swallow it. 1 ช้อนชาเนี่ยสามารถฆ่าคนได้150 คน So he took this teaspoon of poison, ยาพิษ1 ช้อนชานี้ he put it in a cup, ใส่ถ้วย and he mixed some charcoal with it, แล้วก็ผสมถ่านเข้าไป with some water too, I แล้วก็ believe. ใส่น้ำด้วย And then he took the cup, แล้วก็เอาถ้วยขึ้นมา and he drank it in front of all of the people ก็ watching ดื่ม him. ต่อหน้าทุกคนเลย And you can imagine what they would have thought. คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ What do you think happened? จะเกิดอะไรขึ้นครับ Did he die? ตายไหมครับ คิดว่าจะเขาตายไหม He didn't die. เขาไม่ตาย Nothing happened to him ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย because the charcoal was able to neutralize the poison in his system. เพราะว่าถ่านเนี่ยสามารถที่จะกำจัดพิษในร่างกายเขาออกได้ So charcoal has amazing, it's called adsorption properties. เพราะว่ามันมีคุณสมบัติดูดซึม It is very simple to use. มันใช้งานได้ง่าย It's fairly easy to obtain. ๆ มันสามารถที่จะหาได้ง่าย It's harmless, ๆ ไม่มีพิษมีภัย inexpensive, ไม่แพง and very effective. แล้วก็มีประสิทธิภาพมาก You can use it for a number of different things. ใช้ได้งานได้หลายอย่างเลย For example, Sure. how many of you have ever had diarrhea or an upset stomach? ท้องเสียท้องร่วง We probably all have. ครับทุกคนเคยเป็นนะฮะ You can actually use charcoal when you are feeling upset in your stomach. เมื่อเรารู้สึกท้องไส้ไม่ดีท้องเสียเนี่ยเราก็ใช้ถ่านนี่ช่วยได้ What you do is you take about two spoons of powdered charcoal. ก็ใช้ประมาณ2 ช้อน You put it in a cup like this, ใส่ถ้วยอย่างเงี้ยเป็นผงนะฮะถ่าน and then you would mix in some water. แล้วก็ผสมน้ำเข้าไป A little bit of water at first, น้ำนิดหน่อยนะครับ maybe a quarter or a third of a glass, and then you stir it around like this, แล้วก็คน and then you put more water in, ก็เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อย and then you finish stirring it, ก็คนอีก and you just drink it. แล้วก็ดื่ม Now it does not look very nice, ไม่ค่อยดูน่ากินเท่าไหร่นะครับ but it will not harm you. แต่มันไม่ทำอะไรต่อเราหรอก In fact, it will help you to feel better. จริงๆแล้วจะช่วยให้เราดีขึ้นต่างหาก Many times when I have had an upset stomach เมื่อบางครั้งที่เรารู้สึกท้องไส้ไม่ดี or diarrhea, ท้องเสีย taking charcoal like this has helped. การกินถ่านแบบเนี้ยช่วยได้นะครับ So that's one usage. นั่นคือประโยชน์อย่างหนึ่ง Also, if you accidentally take some poison in, หรือถ้าบังเอิญเราไปกินยาพิษก็อะไรก็ตามเข้าไปในร่างกาย you เรา can drink charcoal to help neutralize. เราสามารถที่จะดื่มน้ำที่ผสมด้วยถ่านเนี่ยเข้าไปเพื่อทำให้ชำระล้างหรือว่าดูดซับสารพิษนั้นออกมา You can use it for eye and ear infections, สามารถที่จะลดอาการอักเสบของตาแล้วก็หูได้ or skin and joint infections. แล้วก็
ตามผิวหนังหรือว่าตามข้อต่อที่มันเป็นอักเสบขึ้นมาฮะ many different things. หลายอย่างเลย And you can also use charcoal in another way. ใช้ถ่านในประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเช่น Has anyone here ever been stung by a bee or bit by a spider or by a snake? มีใครเคยถูกงูกัดผึ้งต่อยแมลงสัตว์กัดต่อยไหมฮะ Anyone? มีใครบ้างไหมครับ Okay. Maybe you've had swelling, a lot of red swelling on your arm or your leg. มันก็จะเป็นแบบบวมขึ้นมาใช่ไหมครับ You know, charcoal can actually help to reduce the swelling and the pain. รู้ไหมครับว่าถ่านเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้ลดอาการบวมอาการที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยได้ And all you have to do is take some charcoal, ก็เอาถ่านมา powdered charcoal, ถ่านที่เป็นผงอะฮะ and you pour a little bit of water into your ใส่ glass. น้ำเข้าไปนิดหน่อย And you want to get it about the consistency of like peanut butter or ให้ toothpaste, มัน kind เป็น of like เหลวๆข้นๆอย่างนี้ไม่ได้เป็นน้ำนะ kind of like that. คล้ายๆเนยเหนียวประมาณเนยถั่ว And then you can take a paper towel like this, แล้วก็เอากระดาษทิชชู่อย่างนี้ and then you take your charcoal ก็เอาแป้งเปียก and ที่ you เป็นถ่านเนี่ย you put it on just like half of your paper like this. แล้วก็เอาทาลงบนกระดาษชำระแบบนี้ If you have just a little bite, แบบนี้นะให้ดู you don't need to have a lot. ไม่ต้องใช้มาก And then you would fold over the other half like this, แล้วก็พับครึ่งหนึ่ง and then you get it looking like this. มันจะเป็นแบบนี้ This is called a charcoal poultice. นี่คือเขาเรียกว่าถ่านนะฮะ And suppose I had a spider bite on my arm that was swelling up. สมมติว่ามีแมลงมุมกัดที่แขนของผม แล้วก็มันบุกปูดขึ้นมาบวมขึ้นมา I could make a charcoal poultice like this, เราสามารถที่จะทำเหมือนถ่านแบบเนี้ยกระดาษ and then I would just put it over the spider bite, แล้วก็เอามาปะบนตรงที่ถูกแมลงมุมกัด and then I would take some plastic, แล้วก็เอาพลาสติกใสที่ใช้ห่ออาหารอย่างเงี้ยครับ enough to cover it. Possibly. Actually, yeah, that would be a bad idea. Yeah, and then just there we go. Yeah, and then you can just cut it. And this helps to keep the charcoal moist from drying out. ตอนนี้จะถ่านเนี่ยก็คือจะไม่ให้มันถูกระเหยออกมาเพราะพลาสติกหุ้มเอาไว้ If you want it a little more secure, you can put some tape around the ends. ถ้าอยากจะให้มันแน่นขึ้นก็คือใช้พลาสเตอร์ปิดไว้ได้ And then you can just go about your day with the charcoal poultice ก็ดูอย่างเงี้ย attached to ดู you. อย่างเงี้ยทั้งวันเลยครับไม่เป็นไร And it will help to take the swelling down and reduce the pain มันจะดูดซับพวกพิษขึ้นมาทำให้ลดความเจ็บปวดได้ and remove the poison. ดูดซับพิษออกมา So charcoal is a very effective natural remedy. ถ่านเป็นยาจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพมาก You can use it for many different things. ใช้ได้หลากหลายอย่างเลย I would encourage you to all go and buy some charcoal. ไปหาซื้อถ่านอย่างเงี้ย You can buy it in the capsule form เป็นแคปซูลก็มี or in the powdered form, เป็นผงก็มี and you will find that it is very, very handy to have around. ก็สามารถที่จะพกพาไปได้ง่ายๆเลย If you would like more information about this, you can talk with me after the class. ถ้าอยากจะมีข้อมูลมากขึ้นสามารถมาพูดคุยกับอาจารย์คายเพิ่มเติมได้ Okay, thank you very much. ขอบคุณมากครับ What's that? Oh, yeah, sorry. Thank you very much, Kyle. I have definitely personally experienced the benefits of charcoal in my life. จริงๆแล้วดิฉันก็มีประสบการณ์ที่ดีกับถ่าน There have been many times when I've had terrible stomach aches or I've eaten something really bad and I've had to take charcoal and it's taken away the pain. It's settled my stomach down. It's been very effective. เมื่อดิฉันได้รู้สึกกระเพาะท้องไส้ไม่ดีเวลากินอะไรที่
ไม่ถูกต้องเข้าไปทำให้รู้สึกปวดท้องเนี่ยก็ได้กินถ่านเนี่ยเข้าไปก็ช่วยได้อย่างมากเลย I even know last year Joanna had got a bug bite on her foot. I think was it on her foot or her leg? ปีที่แล้ว Her arm. แขนของโจฮานาก็ She got a bug bite, and มีแมลงต่อย we put charcoal poultice on her arm, and แล้วก็ within several minutes she was feeling better. And How- yesterday she had a bite on her hand also, and we did the same thing. อ๋อก็ใช้ถ่านแบบนั้นนะโปะลงไปโจฮานาก็มีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลย So it's a very effective strategy. เป็นยาโดยธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพมาก Okay, so our recipe today is probably a new dish for many of you. วันนี้เราจะทำอาหารในสูตรที่ทุกคนอาจจะใหม่สำหรับบางคน Has anyone here ever heard of or eaten a Buddha bowl before? มีใครเคยรู้จักคำว่าบุดดาโบมาก่อนไหมครับ Okay. Why don't you explain where you think this name came from? Because I don't even know why it's called a Buddha bowl, but why do you think it's called this? บุดดาโบนี่ก็คือแปลเป็นไทยก็คือชามของพระบุดดาก็คือพระบุดดาโบก็คือเป็นชามของพระเขาจำลองมาจากบาตรพระอาหารพระนะฮะที่เขาจะใส่หลายๆอย่างลงไปในชามใช่ไหมครับเขาก็เลยเรียกเป็นอาหารชนิดว่าเป็นบุดดาโบเพราะว่าจะเอาอาหารหลายอย่างเนี่ยผสมลงไปในชามนั้น You want to say that in English? No. No. You want me to explain it in English? So what he was saying was that when Buddhist monks go around to get food from different people when they go to visit different homes, they take a basin or it's like a bowl. You guys know what I'm talking about? They take it with them, and everyone will put food in there for them, and they put many different kinds of food, so it looks like a big mixture. So we're thinking that might be the origin of where Buddha bowls came from. But they're very popular in America for sure. แต่มันเป็นที่นิยมมากในอเมริกา And pretty much what the concept is that you have a bowl, and this is in your bowl is going to be pretty much your whole meal for that day, for that meal. Everything's going to be inside that ใน one bowl. ชามเดียวเนี่ยจะมีทุกอย่างที่เราจะกินในมื้อนั้นเนี่ยอยู่ในชามเดียวเลย And we're talking about having everything as in regards to nutrients. Everything that your body would need for a meal will be in that bowl. แล้วก็จะมีสารอาหารที่เราต้องการในแต่ละมื้อเนี่ยครบทุกอย่างอยู่ในชามนั้นเลย So we're balancing your carbohydrate, your protein, and your fat intake. มีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันรวมครบในนั้นเลย So I don't know how many of you saw the picture of a Buddha bowl on that Pijun put on the line group. มีใครเห็นรูปดาโบที่ผมส่งรูปไปให้ดูบ้างไหมครับ But the concept will be is that you have a bowl and you're going to include a grain. So you could use some kind of brown rice, quinoa, barley, any whole grain. Not white rice or sticky rice. Is not a whole grain. เราก็จะใช้ข้าวที่มันเป็นข้าวที่มันเป็นข้าวบาเล่นะครับหรือว่าที่มันเป็นแบบเป็นเมล็ดนะฮะแต่ไม่ใช่พวกข้าวขาวหรือว่าข้าวเหนียวนะไม่ใช่ข้าวสวยไม่ใช่ข้าวเหนียว And actually, before I keep describing this will be helpful for you to have. Why don't I give you the recipe and then you can follow along with me. So would you mind passing this one to the English and then let's see if for the Thai. Here. Can I actually have one English one to move? Oh, thank you. So if you go to the very last page, ถ้าไปที่หน้าสุดท้าย has นะ a ครับ list. So the bottom of your bowl, you'll start with a grain. So like I just said, the quinoa, brown rice, barley, black rice. เราจะใส่ลงไปในชามอันแรกก็คือเป็นข้าวนะฮะไม่ใช่ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยนะครับจะเป็นพวกข้าวกล้องหรือว่าคีนัวหรือว่าบาเล่นะฮะในที่เราเขียนไว้ No more Thai? Oh, is there any more Thai ones? Okay. Okay, and then since we are encouraging a diet that doesn't have
the animal protein, animal fat. เพราะว่าเราจะในอาหารเราเนี่ยเราจะไม่ใช้สิ่งที่ทำจากเนื้อสัตว์เลยนะครับ Then the next thing is we're going to pick where our protein is coming from, because protein is really important. So we want to make sure that we're including that in our diet. เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาสิ่งที่จะมาทดแทนโปรตีนจากสัตว์นะครับเพราะว่าโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอาหารของเรา So you could have something like chickpeas, which are garbanzos. I'm not sure how many people are familiar with those. เราอาจจะใช้โปรตีนที่มาจากถั่วนะฮะถั่วลูกไก่นะฮะ Cashews, black beans, tofu. เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วดำเต้าหู้ You could do like a vegetarian meat, หรือเอาพวกเนื้อเจ which that's the thing that we're going to be demonstrating in just a little bit. ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะทำให้ดูในวันนี้ด้วยเนื้อ And เจ then after that, you can add so many different kinds of vegetables. There's so much variety. จากนั้นก็จะใส่ผักอะไรต่างๆเข้าไปมากมายได้ตามใจเรา So you can see all the different ideas for vegetables. You can come up with different vegetables as well. นะฮะก็คือจะเห็นตัวอย่างของผักหลายอย่างที่เราสามารถที่จะเลือกมาใส่ได้ You can add different kinds of greens, different kinds of herbs. นะฮะมีทั้งพวกพืชผักสมุนไพรต่าง And then you can, if you want to come up with a sauce that you could put over, something simple, you could have lime juice, a little bit of salt, a little bit of coconut milk. ๆเราก็สามารถที่จะเติมซอสต่างๆได้เช่นซอสมะนาวมะพร้าวซอสถั่ว And then lastly on top, if you want, you can put maybe some kind of peanuts, seeds, any ginger, black อา pepper. จจะใส่ลงไปเพื่อให้มันดูสวยงามด้านบนนะครับเช่นถั่วเมล็ดงาพริกไทยพวกเนี้ยนะฮะได้ So that's the concept of what a Buddha bowl is. Everything is in one bowl. นั่นคือแนวคิดของบุดดาโบก็คือมีทุกอย่างครบในชามเดียว Other people call it a power bowl. หรือบางคนเรียกว่า Also power bowl So you can pick what name you would like to เอา call ชื่อ it. ไหนก็ได้แล้วแต่ But let's go ahead and get started with our demonstration today. We'll see how much time we have to do everything. So I think some of you have tried before some of the vegetarian meat that I have made that you can make from gluten flour. บางคนอาจจะเคยกินเนื้อเจที่เราทำจากโปรตีนนะครับโปรตีนเกษตรที่เป็นผงนะฮะ So we're going to be making a vegetarian kind of meat today made from gluten flour. เราจะทำเนื้อเจจากแป้ง This is what gluten flour looks like. อันนี้เขาเรียกว่าโปรตีนเกษตรชนิดผงนะฮะ And this is 100 baht for 1 kilo. 100 บาทต่อ1กิโลเท่านั้น You can buy this at most vegetarian markets. ซื้อตามพวกร้านที่ขายของเจฮะ So this can make quite a bit of vegetarian protein for 100 baht. It's much cheaper than buying pre-made vegetarian meat. ถ้าเราทำเองอย่างนี้เนี่ยจะถูกกว่าที่เราไปซื้อเนื้อเจสำเร็จรูปนะอย่างนั้นค่อนข้างจะราคาสูง Not only is it cheaper, but it's also healthier because the other vegetarian meats will often have a lot of added oil or salts that you don't want. นอกจากจะถูกกว่าแล้วก็ยังมีสุขภาพที่ดีกว่าด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้าไปมากมายอย่างเช่นพวกเกลือหรือว่าอะไรต่างๆ Plus, you can add a lot of the different kinds of flavors that you enjoy, and so it can be like suited to your taste. แล้วก็สามารถที่จะใส่ปรุงรสตามใจชอบเราได้เพื่อรสที่เราชอบนะครับ So before I get started, I'm going to start with the broth. Let's see. Michelle, would you be able to get that heavy pot that I usually am able to use on this stove and bring it up for me? Thank you so ก่อน much. ที่เราจะเริ่มทำตัวแป้งนะครับเราจะเตรียมน้ำซุปก่อน So today I'm not going to demonstrate how to do the broth because it's very simple. วันนี้จะไม่ทำเรื่องน้ำซุปให้ดูนะครับเพราะว่ามันง่าย But the first page has the recipe if you need to have a broth that you are going to be cooking our vegetarian meat in. ๆนะในหน้าแรกก็คือจะเป็นสูตรสำหรับการทำน้ำซุปนี้ เราทำน้ำซุปมาเพื่อที่จะเอาตัวเนื้อเจเนี่ยเอาไปแช่ให้มันมีรสชาติ All of the ingredients that are in this broth really add a really nice depth of flavor to the broth. And then when you cook the meat in the broth, all of those flavors get soaked into the meat. And so it's really tasty. ส่วนผสมต่างๆที่เราใช้ทำน้ำซุปเนี่ยมันจะมีรสชาติมากนะฮะแล้วเมื่อเราเอาเนื้อเจเข้าไปแช่ไว้เนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเจแล้วก็มีรสชาติที่อร่อย
So a lot of your flavor is going to be coming from this, the broth that you make. รสชาติของเนื้อเจนั่นน่ะก็คือจะมาจากน้ำซุปนี่แหละครับ And all of these things can be found either at the market or at Macro. ทุกอย่างสามารถที่จะหาซื้อได้ตามตลาดหรือว่าที่แมคโคร Two handles on the side. It's about this high, and it's kind of heavy. It's not the one with pizza and stuff. No, it's not our pot. It's not our pot. It's a pot that's from the school. Okay, so I'm gonna wait for her to bring that, and then I will show you what we're gonna do next. But before you start making your vegetarian meat, you want to have your broth starting to get warm and starting to boil on the stove. ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนื้อเจเนี่ยเราจะต้องมีน้ำซุปมาเพื่ออุ่นไว้ก่อนนะครับ So you would go ahead. The best thing to do is cut everything up and get it boiling 30 minutes before you start making the meat. เพราะฉะนั้นในการทำเนี่ยก็คือให้เราเตรียมน้ำซุปไว้30นาทีก่อนที่เราจะเริ่มทำตัวเนื้อเจนะฮะ Because the broth needs to cook for 1 hour for all the flavors to come into the broth. เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยจะต้องเคี่ยวประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่จะเอาเนื้อเจเนี่ยใส่ลงไปก็คือต้องเตรียมไว้ก่อน And once it's done cooking, you'll just strain all of the vegetables and things that you put in. You'll strain that out, and then your broth is ready to cook the chicken in. เมื่อเราต้มเคี่ยวน้ำซุปเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาพวกผักที่เราต้มไว้ข้างในเนี่ยเอาออกเอาเหลือเฉพาะน้ำซุปไว้เพื่อที่จะเอาเนื้อเจมาแช่ So we will put that to cook as soon as it gets here. But in the meantime, let's go ahead and start with our recipe because our broth is already ready. This is the broth. If you let it sit in the refrigerator, like the different seasonings will settle at the bottom. อันนี้คือน้ำซุปที่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าข้างบนจะเป็นน้ำซุปใสนะฮะข้างล่างจะเป็นพวกตะกอนที่เกิดจากเครื่องปรุงต่างๆ So you can just stir that up again once you're going to use it on the stove. ตอนที่เราจะใช้ก็แค่คนให้มันเข้ากัน Okay, so let's go to page number 2. หน้า2นะครับ Are there small children that want to help me today? มีเด็ก You already washed your hands? Okay. Are you wanting to help me today, Mark? Yes. Yeah? Okay. Go ahead and wash your hands. So what I'm going to start to do is, why don't I have Helena come up since you're already here and you're ready. And we're going to start with our gluten flour. จะเริ่มต้นที่แป้งโปรตีนเกษตรนะครับ Okay, I'm going to bring the bowl here, put this to the side so more people can see. Perfect. Thank you. So actually, before I start this, I'm going to start warming up my broth. เดี๋ยวจะอุ่นน้ำซุปไว้ก่อนนะครับ So it says to put about 12 cups of broth. That's actually a little bit more than is completely necessary. So I'm going to maybe put like 6 cups. เราจะใส่ไป6ถ้วยก่อนนะฮะ 3, let's see. This will be 2 cups. You ready? Okay. 4, 5, and okay, we're getting the sediment at the bottom. 6. Okay. So there's our broth. นี่คือน้ำซุปที่ผ่านการทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ I'm just going to go ahead and turn this on so it can start warming up. จะอุ่นไว้ก่อนนะฮะ If I can figure it out. Let's see. Do you know how to? Guess I'm not exactly sure how to work it. There we go. Okay. So we're going to start with our gluten flour. จะเริ่มที่แป้งเกษตรโปรตีนเกษตร So I'll give you this cup to you, Helena. We're going to put 1 cup of gluten flour into our mixer here. ใส่แป้งโปรตีนเกษตรลงไป1ถ้วย Okay, so just fill it to the top and then smooth it out.
Or why don't you hold it over there and I will pour for you. Okay? Yeah, that's about right. Okay, so 1 cup of gluten flour. I'm going to put the garlic powder in here as well. This is from Big C, garlic powder. อันนี้คือเป็นผงกระเทียมนะครับหาซื้อได้ตามบิ๊กซีหรือว่า Thank you, Lena. แมคโครท็อปก็มี Let's see. You ready, Joanna? You're here, Sammy? Okay. So we're going to put in 1 teaspoon of garlic powder. So you can put that in the bowl. 1 and 1 more. This is half a teaspoon. That's why I'm putting in 2 of them. อันนี้คือผงกระเทียม1 ช้อนชานะครับ Thank you, Joanna. I'll call you when I need you again, okay? Okay, onion powder. Let's see. I'll have you come up and help me. ต่อ Wanna ไป come เป็น up, Sammy? ผงหัวหอมนะครับ So usually I would put the onion powder in with the dry ingredients and mix it well. ผงหัวหอมเนี่ยจะใส่ลงไปในส่วนผสมแห้งนี้นะครับ However, because this onion powder, I had it sitting outside for a little while, like outside of the refrigerator, it got moisture. แต่เนื่องจากว่าผงหัวหอมนี่เอาไว้ข้างนอกตู้เย็นมันก็เลยจับตัวกันเป็นก้อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ So it's a little bit, has some hard lumps in it, so I'm actually going to throw it in my blender instead to make sure that there's no lumps of onion powder in the ก็ flour. เดี๋ยวจะเอาไปปั่นสักหน่อยเพื่อไม่ให้มันจับตัวเป็นก้อนนะครับมันเป็นก้อนอยู่เพราะว่ามันชื้น So I'm going to have you put in the blender 4 of those. Can you do that for me? Can you fill it up all the way to the top? There you go. Okay, there's 1. 3 more. Oops, here, let me fill it up a little bit more for you. It'll be a little easier, okay? There you go. 2. Thank you. 3. And 1 more. 4. Okay, thank you, Sammy, for your help. Very much. Okay, so now we're going to go ahead and add the rest of our blender ingredients. Dao Dao, do you want to help? Come up here. What? Okay. I see the blender. So, tofu. All of you are familiar with tofu, is that correct? ต่อไปเป็นเต้าหู้นะครับเราทุกคนคงจะคุ้นเคยกับเต้าหู้เป็นอย่างดี So I really like the tofu that's available here in Thailand. It's nice and firm. ดิฉันชอบเต้าหู้ในเมืองไทยมากเพราะว่ามันเป็นก้อนดีหาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาถูก Okay, so this is the tofu that you can buy at Mini Big C. You can buy it at the market. You can buy it everywhere. หาซื้อเต้าหู้อย่างนี้ได้ทั่วไปนะครับตามตลาดสดบิ๊กซีแมคโครอะไรมีหมดเลย So it's asking for 140 grams of tofu. อันนี้บอกว่าให้ใส่เต้าหู้เข้าไป140 กรัมนะครับ And one square is about 200 grams. 1 ก้อนประมาณ200 กรัม So I don't have a scale here with me because I forgot it at home. เนื่องจากว่าวันนี้ไม่ได้มีตาช่างละเอียดมาก็เลยจะ So I'm just going to estimate because I've made this recipe before. I'm going to estimate about 140 grams. จะกะเอานะครับเพราะว่าเคยทำมาแล้วก็ประมาณเนี้ยครับ Okay? So, Dauda, you're going to help me. And can you help me break this into little pieces and put it in the blender? Okay, break it into little pieces and put it in the blender. Another one. Another one. We're going to... You want to use your other hand? Use your other hand, Dad. Yeah, break off that piece.
There you go. There's another one. Another one. So we're doing this more just to help the blender, so it doesn't have to work so hard to blend up this very firm tofu that we have. เราจะทำอย่างนี้ก็คือบี้เต้าหู้ออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะเพราะว่าเครื่องปั่นจะได้ไม่ทำงานมากเกิน There ไป we go. Thank you. I'm gonna bring you down, and if you want to go rinse your hands, you can, since you got them a little wet. Okay, next, let's see. Mark, would you like to come help me? We have 2/3 of a cup of water. Here's 1/3 of a cup. ต่อไปเป็นใส่น้ So ำ you เปล่า can นะครับ measure out 2 of those into the blender. น้ำเปล่า2/3 ถ้วย So fill it all the way. If it might be easier to pour it, like hold your cup over here and then hold it over. Yeah, there you go. Good. One more. Perfect. Thank you very much. Okay. Ali, you haven't helped me yet. You get up there by yourself? Okay. So I think last time, in one of the cheeses, we used miso paste. เราจะใช้มิโซะนะครับ Which is the Japanese kind of soup base. เป็นที่เราจะใส่เข้าไปในซุปญี่ปุ่นนะซุปเต้าเจี้ยว So there's the more yellow miso paste, and then there's also some darker colors as จะ well. มีหลายสีฮะสีค้ำก็มีสีอ่อนๆก็มี But thankfully, in Thailand, they sell the light one in in Big C, so I was able to get this one. อ๋อก็ในเมืองไทยก็คือจะมีขายที่อันที่มันจะสีอ่อนๆอย่างนี้ Okay, so I'm going to get เป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะฮะ a full tablespoon. ใส่ลง See ไป if you can get that into the blender. Good. You did that like a professional. One more. Good job, Ali. Thank you very much. You need to go wash your hands too? Okay, so we have miso paste. Like I explained last time, miso paste is really important to give a good depth of flavor to whatever you're making. It gives that umami flavor. เต้าเจี้ยวนี่จะมีส่วนผสมจะทำให้น้ำซุปเนี่ยมีรสชาติที่ดีมากนะครับเป็นส่วนผสมสำคัญ Okay, now I'm going to have Joanna come up next. We're going to use a canola oil ต่อไปจะใช้น้ำมันคาโนล่านะครับ for our recipe. Okay, you want to hold this over the blender, Joanna? I'm going to pour some oil into your spoon. We're only going to use 1 tablespoon. Okay, hold it nice and straight like that. Okay, you can pour that one. And one more. Right there. Good job. There you go. Perfect. Wow, you guys are getting really good at this. Thank you, Joanna. Okay, I'm going to just put in the last 2 ingredients. ต่อไปจะใส่2อย่างสุดท้ายลงไป I wanted to show you guys so you have a picture. Last time I talked about salt and the importance of using more like sea salt, natural salt that has minerals rather than the really white refined salt. เราจะใช้เกลือนะครับซึ่งเราได้พูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะใช้เกลือทะเลหรือว่าเกลือที่มาจากธรรมชาติที่ไม่ใช่เกลือป่นนะฮะเพราะว่าเกลือป่นนี่มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ So this salt is actually Himalayan salt. So it has a pink color. นี่คือเกลือสีชมพูฮิมาลายันนะครับ Compared to sea salt, I believe this one has like 80 minerals. Sea salt has about like 50 or 60. This one has a bit more. เกลือฮิมาลายันมีประมาณแร่ธาตุประมาณ80ชนิดนะฮะส่วนเกลือทะเลมีประมาณ60-70ชนิด But even sea salt has really good benefits. So even if you can just eat sea salt, that would be much better than eating a refined salt. แต่ว่าเกลือทะเลเนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะครับดีกว่าเกลือป่นเยอะเลยเกลือฮิมาลายันนี่ราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึง Okay, so that is 3/4 of a teaspoon of salt.
Did I tell you guys last week about the study? I told them last week, right? About the study 50% of the population is sensitive to refined sea salt, and 50% of the population that has high blood pressure is sensitive to refined salt. คนที่เป็นโรคความดันนะฮะ 50% เนี่ยจะมีปฏิกิริยาต่อเกลือที่มาจากเกลือป่นนะฮะ ก็คือกินเกลือป่นปุ๊บเนี่ยความดันขึ้นทันที The last seasoning is a seasoning that you can find at Tops, but you could do it cheaper, just make it yourself. อันต่อไปจะซื้อที่ท็อปก็ได้หรือว่าจะทำเองก็ได้นะครับ We use poultry seasoning, I guess, in America to season poultry, which is chicken. So it's a good flavor to add to a dish that we want to have the more of the chicken flavors. มันเป็นผงปรุงรสนะฮะ ที่จะใส่เข้าไปเพื่อให้มันมีรสชาติเหมือนไก่มากขึ้น So this is a combination. I put all of the herbs together in a little blender and I mixed it. This was thyme. ในนี้มันจะมีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ผมแปลนั้นมาเป็นผงปรุงรสของหอมเห็ดหอมนี่ไม่ใช่นะครับ มันมีหลายอย่างผสมกัน Yes. So it has like thyme, rosemary, sage, a whole bunch of different kinds of herbs. มีหลายอย่างที่เป็นพวกสมุนไพรครับผสมกัน But you can buy it, rather than pay a lot of money for a little bottle at Tops, you could get all those herbs at Macro and just make it yourself. ไปซื้ออันที่มันหลายอย่างเนี่ยมาผสมกันก็จะถูกกว่า And you can find if you want a recipe for poultry seasoning, you can ask me what I use, but you can also look it up on Google and just find one that how to make poultry seasoning on your own at home. It's very easy. ใน Google ก็มีนะครับ Okay, so I'm gonna put in just 1/4 of a teaspoon. 1/4 ช้อนชาเท่านั้นนะครับ เป็นผงปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันมีรสชาติคล้ายๆกัน Ruya, where did you come from? I didn't see you. I'll have you help me with the next step, okay? Okay, so I'm gonna go ahead and get this blending. Yes, Joanna? You want to help? Okay. If the next time I have something for you to help with, I'll let you know, okay? Thank you. So let's blend this. It shouldn't be too thick where you have to be using this to help the blender stir. ถ้ามันเหนียวก็ใช้ตัวนั้นช่วยนะครับ Okay. I was gonna add, you want this to be very creamy, so make sure you blend it at least for a minute or so. เราต้องการให้มันเป็นเนื้อครีมนะครับ ให้มันจะมาปั่นสัก1 นาที Okay, finished. Okay, whenever I have something for you to do, I will let you know, okay? So, let me just move this out of the way a little bit. Sure. Okay, so, well, actually, my next helper is going to be Ruya, because Ruya has not helped me yet, okay? So what I'm going to go ahead and do, we have our mixture of dry ingredients here. ต่อไปจะมีส่วนผสมแห้งที่เราใส่ไว้แล้วในหม้อนั้นนะฮะ
And by this time, you want to also have turned on your oven to 180 degrees Celsius. ตอนนี้เราก็จะไปเปิดเตาอบไว้เตรียมพร้อมนะครับที่ 180 องศา You want your oven to have enough time to get hot. เพื่อให้มันมีความร้อนที่พร้อมที่จะใส่เข้าไป And usually the best way to do it is if you have a pan, like a big cookie sheet kind of pan. ถ้าเรามีถาดอบอะฮะ And then you can put like a rack on top of it, like the racks that you put inside of the stove. You can even use one of those. แล้วเราก็เอาตะแกรงวางลงบนถาดนั้นอีกทีนึง You can put it inside your cookie sheet and then put wax paper on top. แล้วก็เอากระดาษวางบนตะแกรงอีกทีนึงนะครับ The main reason for this is so that the meat isn't touching the hot pan directly and it won't get burnt. So you want something in between. เพื่อป้องกันไม่ให้ Baking paper, เพื่อ yeah. ป้องกันไม่ให้เนื้อไก่เนี่ยมันไม่ผูกกับถาดโดยตรงแล้วมันจะไหม้อะฮะก็เลยต้องหาตะแกรงมาบางรองอีกทีนึงแล้วก็เอากระดาษวางอีกทีนึงเพื่อไม่ให้มันสัมผัสกับเนื้อโลหะของถาด Okay, our broth is starting to get hot here. It's starting to get to a boil. So that's good. We want it boiling by the time we're done making, by the time we're done with the oven, which means we actually don't need the broth yet. But you at least have it for an example. So I'm going to go ahead and pour this into my gluten here. I just scrape some of the sides down. And it's okay if some of the mixture still stays inside the blender. You don't have to get all of it. ถ้ามันยังมีค้างอยู่ในเครื่องปั่นก็ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อย If you have a really good spatula, you can get most of it from inside. ถ้ามีไม้พายที่เอาไปตัดข้างในได้ก็จะดีนะ Okay. So, Ruya, do you want to help me mix this up here? So we're going to mix this gluten. Since we have a mixer, we're going to use the mixer to make it a little bit easier. However, I did it by hand at home. It's a little bit harder by hand because you have to mix it very vigorously. ถ้าเราจะมีเครื่องปั่นนี้ก็จะดีนะแต่ว่าถ้าเราทำด้วยมือเนี่ยต้องใช้แรงเยอะเลย Okay, and you have to mix it vigorously for probably it can be up to 9 minutes. ถ้าใช้มือทำเนี่ยต้องทำถึง9 นาทีนะฮะแล้วก็แรงๆด้วย Yeah, I did it for about 9 minutes. Just really got some arm exercise. ที่ทำที่บ้านมาครูได้ทำแบบว่าใช้มือทำนะฮะออกกำลังกาย And I'll show you what we're trying to get the reach for consistency. I'll show them in a ก็จะให้ minute. ดูทีหลังนะครับว่าต้องการให้มันมีเนื้อแบบไหน So it'll be a little faster in this. แต่ว่าเพื่อให้เร็วขึ้นเราจะใช้เครื่องผสมอาหารแบบนี้ Okay. So we're going to use our mixer with the dough attachment. This is attachment specifically for dough, mixing dough. จะใช้หัวมันที่ทำหัวอย่างเงี้ยฮะเพื่อสำหรับผสมแป้งนะครับโดยเฉพาะเลย Okay. So Ruya, can I have you turn on the machine to number 1? Can you turn it like this? Oh, good job. Okay. Now, can you turn it to number 2? So. Good. And so if you're using a mixer, it's going to take less time because it's going to be mixing it more vigorously. We're going to have to test it to see how long this mixer needs. It should be about a minute, but we might need more, so we'll check it. ถ้าเราใช้เครื่องปั่นนี่ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้มากเลยนะครับสัก1 นาทีนะครับ Okay. Can you turn it to sound? Good. So I'm going to start a minute from right now. Good job. And what this process is doing
is it's bringing out the gluten. It's making it elastic and stretchy. เราทำอย่างนี้เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยมันสามารถที่จะยืดได้ And that's really important when you're making veggie meat. You want it to the gluten to get developed to the stage where it's stretchy. เป็นขั้นตอนสำคัญที่ในการทำเนื้อเจนะฮะเพราะว่าเราต้องการให้เนื้อมันเนี่ยมันยืดหยุ่น Okay, 10 more seconds. Ikas. Okay, how song. Right. Lego move. Good. And now up. Soon. Good job, Ruya. Okay, let's check our dough. มาดูเนื้อแป้งนะครับว่าจะเป็นยังไง So this is our dough here. So what you want to do is you maybe break up a little piece. So we have to test it to see if it's stretchy enough. เราจะดูว่ามันยืดได้เหมาะสมหรือยังนะครับ So what do the directions say? How do we test it? ในสูตรเขาเขียนว่ายังไงครับ เราจะดูยังไงครับ In step number 8. Ruya is going to help me test it. Here you go, Ruya. Okay. So we're going to stretch it. And what are we looking for, though? เราจะยืดมันออกนะครับ What does it say? If it tears, if it breaks very fast and easily, it's not ready. ถ้ามันขาดอย่างรวดเร็วนี่แปลว่ามันยังไม่ใช่นะครับ Yeah, so see, Ruya is testing it. So I'm going to start stretching it. Okay, so it's not breaking really fast. Good job, Ruya. ก็มันไม่ได้ขาดอย่างรวดเร็วนะครับ มันก็ยืดพอสมควรแล้วถึงจะขาดก็แปลว่าน่าจะโอเค So you should be able to stretch it for a little bit before it starts to break. มันยืดออกได้ประมาณนึงแล้วมันก็ถึงจะเริ่มขาดก็คือไม่ได้ขาดง่ายเกินไป Okay, good job, Ruya. You want to put it back inside? And I think I might mix this for maybe 30 more seconds just to bring out the stretchiness a little bit more. เอาไปปั่นเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันเหนียวมากขึ้นกว่านี้นะครับ Okay, do you want to turn it to 1 again, Ruya? Song. Good. Sam. Good. Okay, 30 more seconds. Five more seconds. Okay, you want to turn it off, please? Good job. Ruya is doing a great job at manning our machine here. Let's see if our stretchiness has increased at all. I'm going to break off a piece. Do you want to try it, Ruya? So I have my piece here. Yeah. Okay. So it has increased a little bit, and I'm happy with where this result is right now. Thank you, Ruya. Do you want to put it back inside? Thank you very much. We are finished. Good job. Okay. So at this point, let me go ahead and move this out of the way. I'm going to move over here now. At this point, what you would do, depending on what you want. So today we're going to make, I'm going to show you how I made chicken nuggets, which are smaller pieces of chicken. ขั้นตอนต่อไปจะเป็น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้จะทำให้เป็นชิ้นไก่ชิ้นเล็กๆนะฮะ But you can also make bigger pieces of meat. Just depends on what you want to do with it. จะทำเป็นเนื้อก้อนใหญ่ๆเลยก็ได้แล้วแต่เราต้องการ So if you want to make the smaller pieces, and just so you know, I put
I put the directions for how to make a bigger piece here in the notes. Okay. นะฮะในโน้ตจะเขียนไว้นะครับตรงหมายเหตุนะฮะ Okay. So to make the nuggets, I'm gonna divide this dough into 12 pieces. เราจะทำไก่ชิ้นเล็กๆเป็นก้อนเล็กๆนะฮะจะแบ่งออกเป็น12ชิ้น Okay. So I'm just gonna approximate here, kind of get it about normal, about level, or equal. One. Okay, there's 9. Okay, so what you're gonna do to form this dough, ที่เราจะทำต่อไปในขั้นตอนต่อไป I'm gonna kind of start stretching it a little bit first before I start to do it. ยืดมันนะฮะ And then all you do is you take your finger. เอานิ้วมาหนีบไว้อย่างเงี้ย So see how I'm holding it like this? And you start stretching it as far as it will go. ยืดออกเท่าที่จะทำ And ได้ then before it starts to break, start winding it ก่อน around ที่ your มันจะขาด finger. ก็หมุนพันรอบนิ้วแบบนี้ Keep stretching it while you wind. ยืดออกไปเรื่อยๆระหว่างที่หมุนนี่ก็ยืดไป If it breaks a little bit, that's okay. Just press the edges together ถ้ามันขาดก็ตากเข้าไป and pull it off your finger, and then you have your first piece. แล้วก็เอานิ้วออกมาก็จะได้เป็นก้อนอย่างเงี้ยฮะ You want to do it? If some of you want to come up and try this, you can. Even some of the adults, if you want to try this, you can. อยากจะลองมาทำไหมครับ Okay. ล้างมือก่อน Yeah. นะครับ So if you want to come back here around, and stretch it just a little bit before you start, like that. มันจะคล้ายๆกับก้อนแหนมเนืองนะครับ Flatten it out. Yes. You all wash your hands, right? Okay. So stretch it out a little bit first, and then you just grab it between your two fingers and start to stretch it out. So grab it so that it starts down here. So like right here. Yeah. Yeah, that works. You want to help? You want to try? Let me get you a piece for you. We'll try it. Okay. So these are little fingers, so I'm not sure how well they will work. But we can try it, okay, Ali? Okay, so you have to hold this right there. Let's see. Maybe here, hold this piece right there. There we go. Okay, we're gonna stretch it up as far as we can go. Hold your finger out straight. Hold this one together, but hold this finger straight like that. Can you do that? Okay. So we're gonna stretch it, hold it tight, and then we're gonna start rolling it around your finger. Yeah, it might not work quite as easily with little tiny fingers like this, ถ้านิ้วเล็กก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ but there's one. And then we're gonna pull it off. There's Ali's. Okay, so do the same with the rest of these. Once you get the hang of this, it's not hard. You can just do it quickly. เมื่อชินแล้วก็จะง่าย Did you do it? And keep stretching it while you're wrapping it so that it's stretching while you're doing it. You want to do another one? Yeah? Do you want to do one, Joanna? Okay. Let's see. We'll finish this really quickly. I think, so after this point, after you have them ready, all of them done, you're going to put it in the oven ๆหลังจากที่ทำงี้เสร็จแล้วจะเอาไปอบนะค on รับ top of the parchment paper that you put in the oven. ที่ Just put เรา them on จะ top. วางไว้บนกระดาษขายอะฮะ Here you go, Joanna. You want to try it? Did you see how I did it? You want to try it by yourself? And you'll put it in the oven for 20 minutes. ใส่เข้าไปในเตาอบ20 นาที And after the 20 minutes, take it out. แล้วก็เอาออกมา Oh, thank you, Ali. And your broth should be boiling by then. ตอนนั้นน้ำซุปก็จะพร้อมแล้วเดือด Is แล้ว this one done? And you'll just go ahead and drop these bloop, into the water. จากนั้นเอาที่อบมาแล้วนะครับไม่ใช่ก้อนนี้นะฮะอบมาแล้วเอามาใส่ในนี่ And you'll boil them for 20 minutes. แล้วก็แช่ไปอย่างนั้น20 นาที Let it cover the pan and let it cool. ปิดหม้อแล้วก็ปล่อยให้มันเย็น Thank you, Annie.
And after it's done cooling, you can put it in the refrigerator. พอมันเย็นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นทั้งหม้อเนี่ย Let it sit for overnight, แช่ไว้ข้ามคืนเลย and it's ready to eat the next day. วันต่อมาก็กินได้ So what you can do is you can make a whole bunch of this in one day, and then just put it in the freezer. You can put it in the refrigerator and just have it for whenever whatever you want to use vegetarian meat. เราจะทำมาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็เอามากินเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่เราต้องการ So I'm going to put these in here for now, and I'm gonna have to bake them in the oven later. อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ Okay. You guys finished? No? Making a finger. A finger? Oh, a chicken finger. No, No? human finger. Oh, okay. A human finger. Okay, well, when you guys are done, you can put it in here, okay? So actually, I'm just going to quickly demonstrate to you. Let's see. I want to take this off, but we don't have anywhere to put it because it's hot. Yeah, maybe you could get a towel or something that we could put underneath. But I'm going to demonstrate to you. I didn't give you the recipe for this, but I'm just going to demonstrate to you how after you boil it, after it's done sitting in the refrigerator, you can take it out and you can cook it. Kind of like a roast chicken kind of idea. I'm going to show you how I do it. It's very easy. I'm going to be using เมื่อเราได้ไก่ที่อบมาแล้วนะครับหรือว่าแช่ออกมาแล้วเสร็จสับปุ๊บเนี่ยอาจจะมาทำการคล้ายๆว่ากันคล้ายๆคั่วเพื่อปรุงรสมันให้มันมีรสชาติมากขึ้น Making a heart. Okay. So you go ahead and put it in the bowl now. Hey Joanna, let me finish this one for you, okay? I'm going to twist this one. Okay, thank you. Thank you for your help. Okay, so I'm going to be using instead of butter from milk. ทั้งที่เราจะใช้เนยที่ทำจากนมเหมือนทั่วๆไปครับ I'm going to be using a butter spread made from all extra virgin olive oil. เราจะใช้เนยที่ทำจากน้ำมันมะกอกนะฮะตัวนี้ซื้อได้ที่ Big C ก็มีนะครับ Okay, so yeah, Big C or Macro also has this. โครก็มีนะครับเป็นเนยจากน้ำมันมะกอกนะครับก็คือจะไม่ได้เป็นเนย This is what it ที่ looks ทำจากนม like. ที่เราเคยเห็นกัน Okay, so I'm going to use a little bit of this butter to kind of prepare our vegetarian meat. ก็จะใช้เนยเนี่ยเข้าไปเพื่อจะปรุงนะฮะ I'm going to just demonstrate maybe a few pieces how to do this. ให้ดูสัก 2-3 ชิ้นก็พอนะครับ What I have this meat right here sitting in is a mixture of different spices to give it more flavor. อันนี้เนี่ยเราได้ผสมเครื่องปรุงเพื่อให้มันมีรสชาติมากขึ้นนะครับ Depending on what you want your meat to taste like. So like today we're doing Mexican flavors. So I put my meat to sit in a few Mexican flavors like cumin, pepper. แล้วแต่ว่าเราจะปรุงแบบรสแบบไหนนะครับแต่ว่าวันนี้จะทำสูตรเม็กซิกันนะครับมันก็จะออกจะเผ็ดร้อนหน่อยก็จะมีพวกขมิ้นมีพริกไทยพวกนี้ฮะ Yes. So it has different things like that. So I'm going to start warming this up a little bit more. What I'm going to do is I'm going to put just a little bit of our butter here into the pan. Okay, and just kind of get it all around the pan. And Joanna, I'm going to have you go sit down because I don't want any of the oil jumping on you, okay? Okay, so as soon as it's hot, oh, thank you. As soon as it's hot, I'm just going to take a few of my pieces here. I already cut some up. And
some like this. And I don't want too much of the liquid, so I'm just going to drip off some of the liquid. Okay. And then you're just going to put it into there, and you want to mix it around so that all the pieces have a little bit of oil on them so it doesn't burn and stick. ก็เอามาผัดนะฮะมาผัดกับเนยเมื่อสักครู่นี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ถ้าเราไม่ผัด Okay, so we're going to let this cook just until it starts to get a little bit brown. ก็เอาไปผัดให้มันเป็นสีน้ำตาลหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเนื้อไก่เนี่ยมันสุกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็ผัดพอให้มันเป็นสีน้ำตาลอ่อน Okay. Just keep mixing it around so it doesn't burn. The next ingredient that we're going to be adding is just a little bit of soy sauce. ๆก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ If you, and this all depends on what flavors do you want to taste. ขึ้น So if you want to cook it with soy sauce, you can. If you want it to have a little more salty flavor, you could add a little bit of lemon juice to put a little acidity on the outside of your meat. แล้วแต่ว่าเราต้องการจะให้มีรสชาติแบบไหนนะครับ จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้หรือจะใส่เป็นน้ำมะนาว Yes. น้ำมะนาวก็ได้ให้มันเปรี้ยวๆนิดนึง Okay. It's almost there. So you see this piece right here is starting to get, let me see if I can get it out. Starting to get a little bit brown. มันเริ่มจะเป็นน้ำตาลแล้ว Okay. So I'm going to go ahead and add a little bit of soy sauce. And again, stir that around. The soy sauce will give it a nice brown color on the outside, also giving it salt. ซีอิ๊วขาวจะทำให้มันเป็นสีน้ำตาลด้านนอกให้มันสวยงามมากขึ้นนะฮะก็ให้มันเค็มนิดนึงด้วย And just so you know, this recipe, this right here, this veggie meat is not actually the chicken that I demonstrated. This is actually a different veggie meat that I made that I had at home. อันนี้ไม่ใช่เนื้อไก่ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะอันนี้เอามาจากบ้านคนละสูตรกันแต่ว่าก็เอามาทำให้ดูเฉยๆนะ And if you want, you could put a little bit of black pepper. ใส่พริกไทยดำลงไปหน่อยนึงก็ได้ Mix it around again. So it's pretty much ready at this point. You can see it's brown. ก็เป็นสีน้ำ So ตาล you don't want it much more than that, or else it's gonna burn. And then you can take this and you can eat it however you would want to eat meat. We're gonna be eating this on our Buddha bowl tonight when we make it. We're gonna go ahead and get all the items for the Buddha bowl that we need. เราจะเอาไปใส่บนถ้วยบุดาโบของเรานะครับใส่เนื้ออะไรก็ได้ที่เราต้องการที่เราทำอย่างนี้ครับ And everyone can make their own, but before we have you make your own, I'm just going to give you an example of what one looks like. เดี๋ยวต่อไปจะให้ทุกคนทำบุดาโบของแต่ละคนนะครับ yes. แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน Okay, so we're just going to clear off the table. If you guys want to drink water or go to the bathroom while we prepare, feel free to do that. ระหว่างที่จะเตรียมให้ทุกคนได้เอามาทำของตัวเองนะครับจะเข้าไปเข้าห้องน้ำหรือว่าล้างมืออะไรก็เชิญตามสบายนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่ง Careful. Is that hot? Okay. Yes, that one too. And would you mind filling it with water so it can start soaking? Thank you. Oh, can I put that in there, Mark? Okay. Yes, everything if we can take it to the kitchen. อันนี้เป็นสูตรไทย Except มี my ใครอยากจะ water ได้ bottle. เพิ่มไหมไม่ได้ใช้ข้างหลังนะครับ Oh, sorry. Okay. Just gonna put this in. Pretty much. We can start taking out. Yeah, and we need spoons to serve everything. So just make sure we can get, like, we can have little spoons.
And then we need to take that and the onions. Huh? Okay, chef. Okay, Chef. You need a fork? I don't. What was that? I thought that's what you said. Yeah. No, that's perfect because I will show it to them. And then anything else, toppings that we cut. Did we have anything? เวท Can you bring out a bowl, like those bowls that are about this big? They're not that deep. The ones that we use sometimes that are down there. Thank you. Just one for me. You could put a mitt under it if you want. Did you add a little salt to it? Oh, did you put soy sauce maybe? No? Oh, okay. That's okay. There'll be salt and other things. Thank you, Mark. Yes, that was fine. Thank you. Yes. You can bring the whole thing. That's fine. And the cilantro. I just need to take. Oh. Yeah, I know. I don't know what happened. Oh, we need to take the rice and the careful. That's hot too. Here, Bruce. And there's quinoa over here. Maybe we can just take this to put underneath. Yeah, but you probably need it to get the quinoa. No, one's quinoa. Yes. Okay. So, just so that you can have, oh yes, these ones. You can use a fork for this one. I'll use a spoon for that, and then a spoon and a fork. We may need more spoons and forks, but we'll see. Okay, so just so you have an idea, this is what the chicken nugget shape will look like after you bake it, after you boil it. This is the shape it will be. And this is after I prepared it, like I showed you. So I put a little bit of olive butter and a little bit of soy sauce, a little bit of black pepper. Some of them have a little bit of lemon juice, so some of them might have a little sour flavor. Okay, so. Oh, thank you. So this is a variety of things just to show you what you could add to a power bowl or a Buddha bowl. อันนี้คือจะโชว์ให้ดูว่ามีหลายอย่างที่เราสามารถที่จะใส่ในบุดาโบของเราได้ So remember we have our grains, so you can do either brown rice. เราจะมี ข้าวที่มันเป็นข้าวจากธรรมชาตินะครับไม่ใช่ข้าวขาวหรือว่าข้าวเหนียวนะเป็นข้าวกล้อง Or another really healthy grain is quinoa. This is what quinoa looks แล้ว like. ก็เป็นคีนัวนะครับ You can buy it at Macro. It is a little bit more expensive, so I would
unless you have the means to buy quinoa regularly, brown rice is a really good option. Quinoa, just so you know, has a lot of protein, a lot of nutrients. ครีนัวนี่ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับถ้าเราไม่ได้กินบ่อยๆแล้วก็ใช้ข้อกล้องเนี่ยก็ได้นะครับแต่ว่าครีนัวเนี่ยจะมีโปรตีนเยอะมาก And then so we have our grain base, and then we're going to have our proteins. So we picked these are you don't have to have both of these proteins in both meals. Again, this is just ideas of what you can do to make a Buddha bowl. นี่เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนก็ได้แล้วเราต้องการ So here, I know this is not common in Thailand, but these are black beans นี่คือถั่วดำนะครับ that are not sweet, they're salty. เป็นถั่วดำเค็มนะครับซึ่งคนไทยจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ So not everyone may like salty beans. We eat salty beans very commonly in America. คนไทยจะไม่ค่อยชินกับถั่วดำเค็มเท่าไหร่แต่ว่าที่อเมริกาเขากินกันประจำ And this is how a lot of vegetarians get their protein, is through eating beans and seeds with their meals. เป็นถั่วดำนี่เป็นถั่วที่มีโปรตีนสูงมาก So black beans are one of the beans that has the highest amount of protein. ถั่วดำนี่เป็นถั่วที่มีโปรตีนสูงที่สุดในตระกูลถั่ว So you can give it a try if you would like to. อยากลองชิมก็ได้นะครับ And then we have a little bit of starch and carbohydrates in our corn, a starchy vegetable. มีคาร์โบไฮเดรตจากข้าวโพด We have lots of antioxidants and vitamins from our bell peppers that we have here. มีพริกหยวกนะฮะ A good amount of nutrients and water, not a lot of carbohydrates, but a lot of, I don't know, cucumbers add a lot to a dish. Crunchy, delicious. You can have that vegetable. แตงกวานะครับซึ่งมีรสชาติอร่อยกรอบ This is another starch that you could add. อันนี้เป็น Sweet มันม่วง potatoes. มันม่วง And we have and then onions always just add lots of good flavor. แล้วก็หัวหอมผัดเนี่ยให้รสชาติที่ดีมาก And they're good for you too. ก็มีประโยชน์ So ด้วย you can saute some onions, and then there's some cilantro in the back that you can sprinkle on top. แล้วก็จะมีผักชีเอาไว้ตกแต่งผิวหน้า And then you can add a few pieces of your protein. So I'm going to make a bowl just to give you an example. แล้วก็จะมีเนื้อไก่ที่เราทำเมื่อสักครู่เนี่ยครับ So I'm going to put my quinoa in the middle. Okay, I'm going to add some proteins here. So we have our black beans. Go ahead and add a few pieces of protein here. Let's see. We're going to go ahead and add some purple sweet potatoes. Okay. Green and red. Peppers. We'll go ahead and add some onions. Go ahead and add some corn in there. I'm just going to use my hands here. Okay, so we have that. And then I just made a simple dressing to put on top. You can put whatever you want on top. This has some coconut milk. It has some lime juice. And it can add some good flavor, just like a little sauce. So I'm going to put that on top. Maybe just a little bit. And top it with some cilantro. And so this is a Buddha bowl, okay? So it has all your nutrients in one bowl. If you make a bowl similar to this, it has about close like 490 calories in a bowl like this. So this is one meal, okay? So has all the nutrients because you're including fats, protein, and carbohydrates in one meal. ซึ่งถ้วยนี้ประมาณ 490 แคลอรี่นะครับจะมีครบทุกอย่างเลยทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน and protein. โปรตีน That will help you to feel full. ทำให้เรารู้สึกว่าจะอิ่มนะครับ Not only full, but because you're getting all the nutrients you need, and it's complex carbohydrates. Like beans have complex carbohydrates. ไม่ใช่แค่อิ่มนะครับแต่เราจะได้รับโปรตีนด้วยโปรตีนจากถั่วดำนี่เป็นโปรตีน
เชิงซ้อนนะครับ This will help you feel full for longer. So ทำ then ให้ you เรา won't feel like you need to snack. ทำให้เราอิ่มนานนะครับ So I want you each to come up and make your own bowl depending on what you want. And I want you to use the spoons and forks, okay? Don't use your hands. Don't take my example. Everyone else will use the spoons and forks, okay?